hte law. Hkrum yang hkrum wa ai, ngu hte maren, ganghkau hku nna yawng hte hkrum shaga dat nngai law. Jan rai lu na matu, Madu Yesu jaw ai lam masan ngu ai mungga hta rau sha n-gun atsam chyawm la sa wa ga. Mahta ai Chyum daw gaw, Mahte laika daw kaba 10, daw kaji 16 rai nga ai re. Yu mu, jahkyawn ni a ka-ang hte sagu hpe zawn ngai nanhte hpe shangun dat made ai. Dai rai nna, nanhte gaw lapru zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi nga mu. Ndai Chyum daw hpe madat dat ai hte e, hkrit nan zawn gaw nga ai. Jahkyawn ngu gaw jau gawng rai nga i, n-gun rawng ai, atsam hpring ai, zai rawng ai, maga mi hta sagu, sagu gaw shan nga rai nga, n-gun kya ai, lanyan ai, gawng kya maga de rai nga i. Ndai Chyum daw hta Yesu Hkristu gaw shi hpe hkap la kamsham ai ni hpe jahkrai n mai zawn zawn, myit mada lam n nga ai zawn zawn nan kabai kau da ai zawn zawn nga hkam sha ai. Rai timung, anhte yawng chye ai hte maren, Yesu shi nan Karai Kasang a kasha rai tim, ndai dip up rai rip sha hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai, shoi chyum shoi rang hkrum ai, jahtum gaw bungkum kawng a lam gaw sakse rai nga ai re. Dai majaw gaw, ndai Chyum daw gaw anhte hpe jahkrit ai n rai nga i, shadum ai lam she rai nga ai. Tatut hta mungkan ndai hta e loi loi lu ai gaw n loi ai lam sha re ngu hpe anhte yawng chye chyalu rai nga ai. Rai timung, Madu gaw Madu rai nga ai re. Mungkan hta e sak hkrung lu na matu, rai timung, Madu gaw Madu rai nga ai re. Dinghta mungkan ga hta e naw pra nga aten ahkying hta e, gara hku sak hkrung lu na, gara hku rai nna shoi chyum shoi rang lam mahkra hpe tawt lai kawt lai lu nna, hkrum hkra ai lam mahkra hta e jan rai nna tsap lu na matu, Madu Yesu Hkristu shi nan ndai Chyum daw hta anhte hpe lam masan jaw da lam rai nga ai re. Dai gaw, lapru zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi na lam rai nga ai re. Daw kaba 1 hku nna, lapru zawn hpaji rawng ra ai, ngu ai kata hta e anhte rau sha, ndai daw kaji lam mali hku nna myit wa yu ga. Langai gaw, maram masam chye ra ai re. Lapru gaw galoi shagu, shi a hkawm sa hkawm wa lam mahkra hta e, gara kaw ahkaw ahkang nga ai, gara kaw hpyen nga ngu, galoi shagu shi maram masam na hkawm ai i. Anhte mung, anhte a makau grup yin hta e, hpa baw byin nga ai, ngu hpe anhte ayan maram masam chye ra ai hku rai nga. Ga malai hta e, tsun na hkum tin, myit yu na tin u, ngu nna anhte hpe shadum sharin da ai lam gaw sakse rai nga ai re. Kaji 2 hta gaw, sawn ginhka chye ra ai. Lapru gaw hpyen hte e ashan hpe e shi maram masam na chye ginhka ai hku rai nga i. Anhte ni mung, anhte a makau grup yin hta e byin hkrum hkra nga ai lam mahkra hpe maram masam chye ra ai. Rai timung, ndai mu mamu na mana hpe she bai yawng hpe e jen ai lam n nga yang gaw, anhte a hkam la ai lam, anhte a mu mada lam mahkra gaw maza bung mai byin wa ai hku rai nga i. Dai majaw gaw, anhte a ga malai hta e, hpa tsun hpa kam, hpang e she nhtu hte lam ngu na anhte hpe sharin da ai hku re ai. Hpa majaw hte e hpa a matu ngu ai lam hpe e, atsawm sha chye ginhka dinglik na chye ai hpang she e, anhte hkrum hkra nga ai lam mahkra hta e sanit lang kataw timung, matsat lang jan rai lu na tsap na gaw, dai kaw na pru wa ai re. Kaji 3 hta gaw, tau hkyen lajang chye ra ai re. Lapru gaw shan nga hpe tau hkrau hkap nna e mawng la ai, hkap sha ai lam hpe e galaw chye nga ai re. Zuphpawng hta anhte bawng ban ai ngu gaw, rai n galaw shi ai lam hpe tau hkrau hkyen lajang ai hku na anhte bawng ban jahkrum jahkrup ai lam rai nga i. Bawng ban nna tatut hta e galaw sa wa tim pyi, kalang marang shut shai chye ai lam ni nga ai. Dai majaw gaw, n bawng yang jahtam anhte shut shai ai lam law law rai nga ai. Dai majaw, ga malai gaw anhte hpe sharin ya nga i, bawng hkut sai bungli gaw mara ningsi ai, ngu ai ndai lam rai nga ai re. Myit hpaji chye ai ninghkring ni sawk sagawn hkaja da gaw, masha gaw, ndai ngut yang, ngai hpa baw galaw na, ndai galaw yang hpa baw byin wa na, ngu ai ndai lam hpe e, maram masam chye nna, tau hkrau hkyen lajang chye ai wa gaw, yu maya masha ni hta e lahkam langai shawng de du ai, nga na, shanhte sawk sagawn hkaja da lam hpe mu lu ai re. Jahtum hku na, lapru zawn hpaji rawng ra ai, ngu ai lam hta e gaw, tinang hkum tinang makawp maga chye ra ai re. Lapru gaw lama ma mawng la, hkap la, sha la ngu ai hpang, dai hpe shat lai lai na matu, shim ai shara gara kaw rai ngu na, shi shi chye nna, yen ai, dai hku rai na, tinang hkum tinang makawp maga nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai hku rai nga. Dai majaw gaw, anhte mung chyoi pra ai nawku htingnu ngu ai anhte a hkumhkrang hpe awu asin shabyin ai gaw, hpa baw rai, anhte a kamsham ai lam hta e, anhte hpe shayit kataw shangun ai gaw, hpa baw lam rai, ngu ai lam ni hpe e, anhte chye koi yen let e, anhte a hkum hpe anhte chye makaw maga ra nga ai re. Daw kaba 2 hta hkrudu zawn myit shingdi chye ra ai re. Ndai lam hpe mung kaji lam mali hte e sang lang mayu nngai. Langai hta gaw, tinang a myit san seng ai lam hpe e makaw maga chye ra ai hku re ai. Hkrudu gaw simsa ai, san seng ai, ngu ai kumla hpe shapraw ya lam rai nga ai re. Anhte mung shawa hte rai tim, tinang dinghkrai rai timung, kadai mu mu, n mu mu n sawn ai sha, masa hta mahta a sha, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hpe chyu sha, myit mang hkawm sa galaw gun hpai let, tinang a myit san seng ai lam hpe e hkang zing makaw maga chye ra nga ai re. Nambat lahkawng gaw, shagrit shingnyem let tsawra lama ai myit rawng ra ai re. Hkrudu gaw sumnung shingdi ai kumla hpe mung htawng madun nga ai re. Shingjawng shachyut sha ra nga ai mungkan hta e, shagrit shingnyem let manang ni hpe tsawra ai lama ai myit gaw, atsam ningja langai rai nga ai re. Maga mi hta e shing re arawn alai lai ai ngu gaw, Karai Kasang a shagawm kau ai tsawra myit hpe e, tinang a sak hkrung hkawm sa lam hta e tatut hkringhtawng shachyaw hkawm sa ai ngu ai a sakse kumla mung rai nga ai re. Nambat masum hta gaw, sharin la ai myit rawng ra hku re ai. Sharin la ai myit rawng ai ngu ai nan gaw, shagrit shingnyem ai myit rai nga ai re. Nkau chye gaw n chye timung, manang ni hpe kyeng n nawn ai majaw, awng dang ging ai ram n awng dang ai, ngu ai sakse law law hpe anhte mu lu nga ai re. Ngai gaw yawng hpe n kung ai, n kyang ai, dai majaw gaw ngai hta grau nna chye chyang kung kyang mahkrum madup nga ai ni hpe e shara shatai let e hkaja la ra ai, ngu ndai myit gaw anhte hta e rawng ai lam rai yang gaw, Karai masa hku yu ga nga yang gaw, ndai gaw, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni mahkra hpe e chyeju sumra garen nna shaman da ya ai, ngu ai, ndai mungga hpe e tinang a sak hkrung hkawm sa lam hta e tatut hkrang shapraw let e htawn nga lam mung re ai, ngu hpe anhte mu lu nga ai re. Hkrudu zawn myit shingdi ra ai, ngu ai lawng lam mali a jahtum gaw, manang hpe daw jau chye ra ai re. Tinang a makau grup yin hta e kadai hpe karum ra ai, hpa baw hpe karum shingtau ra ai, ngu hpe e ayan mu mada chye ra ai, anhte gaw. Madu Yesu nan mung e daw jau hkam na matu n rai, daw jau na matu re ai, nga anhte hpe sharin ya ai. Hkam la ai hta jaw ya ai gaw grau ai, ngu hpe chyum mungga hta mung anhte hpe lang hte lang sharin achyin ginlen ya nga ai re. Chyum laika hta mung hkam la ai hta jaw ya ai gaw grau mai kaja ai, grau sut ai, ngu hpe e anhte hpe ayan sharin ya nga ai re. Maga mi hta e, Chyum laika masa hku yu ga nga yang gaw, manang hpe e daw jau ai, ngu gaw, dinghta sumsing hpe e ndai mungkan hta gaw gap ai lam re ai, ngu hpe anhte mu lu nga ai re. Dai majaw gaw, lapru zawn hpaji rawng na mung ahkyak ai, hkrudu zawn myit shingdi na mung ahkyak ai re. Ndai lahkawng yan joi jang ra ra hte ahkyak ai re. Lapru zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi ai lam bai n nga yang mung, manang ni a myit kawng mun ntsa kaw sha hkawm mayu ai zawn re ai lam ni, manang ni a shingma kaw sha mam ting sha mayu ai lam ni, gumshem ai lam ni, byin pru wa ai re. Maga mi hta gaw hkrudu zawn myit shingdi timung, lapru zawn hpaji bai n rawng ai lam rai yang gaw, anhte a ga malai hte maren hpa tsun hpa kam, hpang e she nhtu hte lam, hpa lam hta e mung u nem roi hkrum na masa de e byin wa ai re. Ginchyum hku tsun ga nga yang gaw, ndai n bung ai atsam marai lahkawng hpe e anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e joi jang hkying ai hku na, lu jai lang akyu jashawn ai lam rai yang gaw, Chyum laika hta e tsun da ai gaw jahkyawn re, rai timung, tatut hta e ndai Chyum laika hta tsun da gaw jahkyawn nga re. Dai majaw, ginchyum hku tsun yu ga re, tsawra ai nu ni wa ni ramma manaw manang ni, ndai atsam lahkawng gaw n bung ai re. Rai timung, anhte a aprat asak hta e ndai atsam lahkawng yawn anhte hta ra ai re. Ndai atsam hte e hpring ai sak hkrung hkawm sa lam hta e anhte hkawm sa lu lam rai yang gaw, jahkyawn hta grau kaba ai magwi, grau n-gun rawng ai, atsam hpring ai, zai rawng ai, hkanghkyi law, sharaw law, zawn re ni hta pyi anhte jan rai lu na, tsap lu na re ai. Dai majaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e lapru zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi hkra anhte jawm shakut shaja sa wa ga. Shaloi anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e hpa hkrum hpa hkra wa rai timung, jan rai lu ai atsam anhte hkam la lu na re, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw hpungdim dat nngai. Yawng hpe chyeju kaba sai.